Hola a todos. A una petición de un comentario subo este video, donde les dejo un link, para que descarguen efectos de sonido para sus vídeos. Esta es la primera parte de este link, ya que después haré más. Espero les guste y les sirva. Bueno, eso ha sido todo. Aquí les muestro unos sonidos, que vienen en la carpeta. De más de 8000.